Arnartagut VM-imut angupput. USA, Canada, Mexico Cubalu sapaatip akunnera kingulleq unammisaqattaaramikkit ajorsartinneqanngivillutik VM-imut angutiinnaqaat. Naluarput eqqumanerluta. Misigisaagassaaq nuannerujussuarpoq. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq. Arnartatta ippassaq ajugaaneranni najuuppugut. Taannalu nutaarsiassiinerput naalerpat takusaqarfigissavarput, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqaqqaariarta. Kommunit sullissineri Inatsisartut Ombudsmandiata aammaarluni isornartorsiorpai. Kommuninimi taakkunani meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasut pillugit suliat affaat kukkuneqarput. Inatsisartut Ombudsmandiata misissuinermini kommunerujussuit marluk misissuiffigai. Taakkulu tassaallutik Qeqqata Kommunia kiisalu Kommune Kujalleq. Naak allakkatigut nalunaarusiorneq piumasaqaataagaluartoq kommunini taakkunani meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartillugit suliat affaanni allakkatigut nalunaarusiortoqarneq ajorpoq. Taamatuttaaq meeraq angerlarsimaffianiit arsaarinnissutigineqartillugu meeraq oqaloqatigeqqaarneqarneq ajortoq kommunini taakkunani suliat affaani misissuinermeerserpoq. Kommunit ilungersunartunik kukkussuteqartarput ilaatigullu paasissutissanik pissarsiniarnertik meeqqanillu angerlarsimaffiup avataanut inissiinermut imaluunniit meeqqanik inissinneqarsimasunik angerlartitsinermut atatillugu inatsisikkut piumasaqaataasutut misissuinernik ingerlatsiniartarnertik ajornartorsiutigisarlugu. Kommunini pineqartuni inunnik sullissinerup taama innera inuiaqatigiinni ajornartorsiutip siammasinneruneranik kiisalu ernumanarneruneranik ersiutaasoq Ilisimatusarfimmi inunnik isumaginnittunngorniarfimmi immikkoortortami pisortaq isumaqarpoq. Meeqqat inuusuttuaqqallu amerlavallaarput, pitsaanerujussuarmik atugaqartariaqartut. Meeqqat angajoqqaavinit sumiginnarneqarsimatillugit pisariaqalersillugulu angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartut amerlanerujussui inunnik isumaginnittunngorniarfimmi immikkoortortami pisortap uani eqqartorpai. Inunnillu isumaginnittoqarfinni suliassaqarpallaarnerup kiisalu ilinniarsimasunik sulisukippallaarnerup kingunerisaanik kommunini kukkuluttortoqarsinnaasartoq nassuiaatigaa. Taannalu kinguneqajasinnaavoq kukkuluttornikkut allaanngortitsilluni soorlu aalajangersakkat, ingerlateqqinnissaannut nassiutassat pisarsimannginnerinut. Imaluunniit nalinginnaasumik sullissinermi allaanngortitsisussaanerput pissutaalluni allagaqartoqartarsimanngippat taakkua kukkunerupput. Allaganngortitsinngitsoornermi meeqqamut ikiorneqarniaraluartumut ajornerusumik kinguneqarsinnaasarpoq. Allakkianngortinneqarsimanngippat meeqqamut pakatsineq, suliap sulisivitsorsaqqillugu ingerlanneqarnissaanik kinguneqassaaq. Kiserliornermik paasineqarsimanngitsutullu aamma pinngitsoornani kinguneqartitsissaaq. Meeqqat inuusuttuaqqallu angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartillugit suliat affai allaganngortitsiffiusimanngitsut kiisalu angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartussanngortillugit oqaloqatigineqaqqaarsimanngitsortaqartut Ombudsmandip siorna misissuinerata takutippaa. Tamannalu isumakulunnaqisoq Sara Abelsen isumaqarpoq. Taanna meeqqamut, inuusuttuaqqamut ilaqutaanullu isumalorujorujussuuvoq. Paasineqarluarnissaminnut, misigitinneqarnissaminnut tusarniarneqarsimallutik, akuutinneqarsimallutik, taanna isumalorujorujussuuvoq. Inatsisartut Ombudsmandiata nalunaarusiaani saqqummiunneqartut Sara Abelsenip tupaallaatiginnginnerarpai. Nunatsinnimi kommunit allaganngortitsisannginnerat ukiorpassuarni ajornartorsiutaasoq taanna oqarpoq. Meerartatta ajunngitsunik atugaqarnissaat anguniarlugu angajoqqaat tamattalumi inuiaqatigiittut akisussaasugut erseqqissarpaa. Aalajangiisartulli aalajangiinissaat apeqqutaalluinnarpoq meerartatta qanoq pitsaasumik atugaqalersinnaanissaannik. Isumaqarpunga Tassani pingaartorujussuusoq misissuinerimmi arlalippassuit meeqqat atuarisaat pillugit, sulisut atuarisaat pillugit, nalunaarusiaqarmat ersarittorujussuarmik oqaluttuartut. Taakkua inassutertaqarput, inassutertaajukkua iliuuseqarfigisassanngortut, iliuuseqarneruna ajortut, aalajangiisussat. Siumut aasamut ataatsimeersuarnissaanut siulittaasunngorusullutik sassartut ilaqqipput. Aki-Matilda Høegh-Damimi partiip siulittaasussaattut qinigassanngortippoq. Taassuma nunatta naalagaaffinngornissaanut alloriarnissamut piffissanngorsoraa. Siumumiinngikkaluarumaluunniit. Siumup immikkoortortaqarfiinit arlalinnit kaammattorneqareerluni Aki-Matilda Høegh-Dam Siumumi siulittaasussatut qinigassanngortippoq. Arlallit kaammattuutigivaat siulittaasutut sassassasunga. Siumut Qasigiannguani juulip naalernerani ataatsimeersuassaaq. Maanna siulittaasussatut qinigassanngortittut pingasuulerput. Manna tikillugu siulittaasuusoq. Siornatigut siulittaasuusimasoq Naalakkersuisunilu siulittaasuusimasoq Kim Kielsen, maannalu siulittaasoq Erik Jensen aamma siulittaasunngorusupput. Inuiaqatigiit alloriartariaqalersut Aki-Matilda Høegh-Dam oqarpoq. Inuiaqatigiittut aamma eqqartorneqartariaqakkat immaqa artornarsinnaasaraluartut aamma tigusinnaanissaat, taamaasillutalu aamma inuiaqatigiittut alloriarsinnaanissarput ataatsimoorluta taanna kissaatigineqartarpoq. Nunatta nammineerluni naalagaaffinngornissaa Siumumi siulittaasunngussaguni Aki-Matilda Høegh-Damip anguniagassamini sulissutiginiarpaa. Eqqartortariaqalerparput erseqqissumik naalagaaffinngornissarput. Sakkussaqarluarneqarporlu. Massakkut tunngaviusumik inatsisissarput saqqummiutereerparput, aamma misilittagaqareerlunga Folketingimi sulininni aamma danskit naalakkersuisui qanimut qanoq sulisarnersut misilittagaqarfigereerlugu takusinnaagakku piffissanngortoq inuit aalaalulerput aamma alloriaqqinneq ajulerpugut niuernikkut aningaasaqarnikkut nunanullu allanut suleqateqarnikkut naalagaaffiunnginnatta. Alloriarnerit taakku tigusariaqalerpagut. Rigsfællesskabsdebat. Oqallisigaarput. Rigsfællesskabeqarmanngooq. Aki-Matilda Høegh-Dam naalagaaffeqatigiinneq naalagaaffeqatigiinnermilu periarfissat unammillernarsinnaasullu Folketingimi maaji qiteqquttoq oqaluuserineqarmata kalaallisuinnaq oqalummat aalassassutaavoq. Kalaallisut oqalugiarpunga pissutigalugu misigisimagama uteqattaariinnaavinnikuullunga taanna naalagaaffeqatigiinnik taagorneqartartup aqqani oqallinnermi. Taava oqaatsit taakkua oqaatigisuaannarnikuusakka uteqqiinnarpakka kisianni kalaallisut. Misigisimagama aamma erseqqissaassutigisariaqarlugu naligiinnginnerujussuaq pisartoq Folketingimi. Inatsisartuni qallunaatut nutserissutissisarpugut. Folketingimilu kalaallisut oqalugiarnini Siumumi siulittaasussatut sassarnerminut attuumassuteqannginnerarpaa. Taamatut uanga isiginngikkaluarpara. Kisianni imaassinnaavoq ilaasa taamanna isigigaat. Aki-Matilda Høegh-Dam Siumut Qasigiannguani juulip naalernerani ataatsimeersuarnerani siulittaasunngussagaluaruni ilaasortanit piumasarineqassappat Folketingimi ilaasortaanerminiit tunuarnissaminut piareersimanerarpoq. Kalaallit Nunaanni Politiit innuttaasumit isumaaluttumit arfininngornermi unnukkut nalunaaqutaq 10-nngulersoq attavigineqarput. Inuit pineqartut angut arnarlu Nuup eqqaanut aalisariarsimapput, Nuummullu apuutereertussaagaluarlutik apuussimanatik. Issittumi sakkutooqarfiup angallatai Lauge Koch aamma Knud Rasmussen ujaasiartortinneqarput. Aamma Air Greenlandip qulimiguuliutaa kiisalu sakkutuut timmisartuutaat politiillu angallataatai Sisak aamma Ilik ujaasiartortinneqarlutik. Inuit marluk Nuup Kangerluani ujaarineqartut imaani toqungasut sapaatiummat nassaarineqarput. Taama Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiorfinnut nalunaarummi sapaatiummat allapput. Ilaqutaasut kalerrinneqareersimapput politiiniit aamma ujaasinermi aqutsisuusunit Issittumi sakkutooqarfimmit oqaatigineqarpoq. Maniitsumi politiit Esbjergip aqqutaani arlaleriarluni seqqortoqarnera pillugu arfininngornermi ualikkut nalunaaqutaq ataaseq qaangilaaraa nalunaarfigineqarput. Pisumi inuit pingasut tigusarineqarput, Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuata Thomas Ottosenip inuit marluk maanna iperagaasimasut ataaserlu Qeqqata Eqqartuussisoqarfiani sassartinneqartoq juunip ulluisa 26-ata tungaanut tigummiallagassanngortinneqartoq paasissutissiissutigaa. Seqqortoqarpoq, tamanna angerlarsimaffimmi eqqissiviilliortitsinermik kinguneqarpoq. Tamannalu nakuusertoqarnerannut suliassanngussaaq, Thomas Ottesen KNR-imut taama oqarpoq. Aallaat pineqartoq qoortuusoq taassuma ilanngullugu KNR-imut paasissutissiissutigivaa. Pisoqarnerani inunnik ajoqusertoqanngilaq, seqqortoqarneranilu eqqortittoqarani. Suliffissaaleqisut maajip qaammataani aatsaat taama ikitsigipput. Suliffeqanngitsut siornamut sanilliullugit 15,6 procentimik ikileriarsimasut nunatsinni Naatsorsueqqissaartarfiup nalunaarsorpai. Tassa imaappoq nunatsinni maanna suliffissarsiortut 1261-iinnaapput. Suliffissarsiortutut nalunaarsorneqartut ukiup ingerlanerani allanngorartaraluartut ukiullu ilaanni sulisartut amerlagaluartut amerlasuullu upernaakkut sulileqqittaraluartut una immikkut maluginiagassaasoq Sulisitsisut pisortaat Kristian Kjeldsen oqarpoq. Taannali tupaallanngilaq. Nunatsinnimi aningaasarsiorluartoqarpoq. Suliffeqanngitsut taama ikitsiginerat tupaallaatiginngilara sulisussarsiortoqangaatsiarpormi. Tamanna ilinniarsimasunut ilinniarsimanngitsunullu atuuppoq. Ukiut ingerlaneranni 16 procentimik apparnerat aningaasaqarnerup ingerlalluarneranut takussutissaavoq. Tamanna nunatsinni aamma takuarput, siumukariartortoqarpoq, pisortaq oqarpoq. Nunarput VM-imut annguppoq. Kalaallimmiarnit SM-ik arsartartut VM-imut anngunniullutik Canadamut ippassaq unamminerminni 17-15-imik ajugaapput. Makkunipit angerlarsimaffippassuarni Inussivimmilu ulluni makkunani tusarsaapput. Inussivimmi illersuilluartut ilaat Hanne Pedersen unammisuni normu 11-mut Aili Pedersenimut anaanaasoq illersuillualaavippoq. VM-imummi anngunniulluni unamminerit tamaasa pissangaqaluni qanimut malinnaaffigilluarpai. Ulloq siulleq aamma taamaattarama, unnuk sininni ajulertarpunga maaniissimagaangama, pavaneerusaaginnaavittarama pissangaannaavillunga. Tunniaruusaarlunga. Unammineq qularnanngitsumik kikkunnit tamanit pissangatitsingaatsiarnikoq ajugaasunut ima misigititsivoq. Naluarput eqqumanerluta. Misigisagasak nuannerujussuarpoq. Tassa massakkut upperiuminaassuarpoq soorlu sinnattorluni, kisianni nuann' assut sukataarsuarnikuulluni tassa kampi kingulleq una, ja. Unamminermi pissanganarsilluinnaraluarpoq unamminerummi ingerlanerani målitigut naligiileraluarput. Aatsaat 29 minutsimi immaqa 40 sekundit missaanni 50 måleqqikkatta. Tassani aatsaat qulakkeerparput ajugaalerluta. VM-imullu anngunniunnissaminnut piareersarluarsimapput, aqqulli imaannaasimanngilaq ataatsimoornissarmi pingaaruteqarsimaqisoq Rina Møller Johansenip oqaatigaa. Tassa tungaanut piareersaqatigiissuarnikuuvugut immitsinnut qanilluta. Taavalu ullut marluinnanngortut tupanut ajoqusermat. Tassani eqqartuinitsinni eqqaavarput suli qaninnerusariaqarluta tapersersoqatigiittariaqarluta. Aamma aallarteqqammerluta aamma Ivana Manke ajoquserpoq. Taama pingaartinnikuuarput allat unammeqataasussat, isertussat, taakkutulli aamma tikilluaqqusaatigalugit misigissasut. Immitsinnut qanissuararpugut, aatsaat taama holdimi nuannertigisumi. Assammik arsartut nukippassuit atorlugit VM-imut billetsit pissarsiarineranut isiginnaartunik tapersersorneqarluarnertik ilaatigut peqqutaasoq Nivi Petersenip oqaatigaa. Sunniuteqartorujussuupput, nukinnik tunisersuarput, isersimaannavittut, qasunaruttortoq, suli nukissanik tunisittaqattaarpai. VM-imullu piareersarnissaq tullinnguutiinnaqaaq, tamannali pitinnagu. Immaqa qasuersaaqqaalaariarluta. Ima taamanna ingerlaannaavilluni aamma timi qasulertarami. Ima sommerferialaariarluta, qasuersilaariarluta, taava tassa juli augustiminngaanniit Sungiusarneri aallarteqqissapput sukataarluta. Assammik arsartartumullu anaanaasoq uterfigeqqeriarutsigu taannami tapersersueqqinnissaminut piareersalereerpoq. Ilimanarluinnarpoq isiginnaariakaassasugut VM-imi. Piareersarlugu aallartittariaqarpoq aamma taanna. Inussivimmi assammik arsartut aamma isiginnaartut kalaalerpassuillumi assigalugit nunanut allanut sungiusaasoq timersoqatigiit assammik arsartartut kattuffiannilu siulittaasoq ippassaq pikkusoqaat. Arnallu nunarput sinnerlugu VM-eriarnissaannut ullut 171 qaangiuppata aallartittussamut piareersalereerput. Arnat unammisartut soorunami aamma sungiusaasut uagullumi tamatta aana puigugassarinngisarput. Ja, men det er jo helt fantastisk. Aap, pikkunaqaaq. Ja, det er jo svært at beskrive. Nassuiaruminaappoq. Kalaallit Nunaatami Canadallu ajugaaniutivinnerat pissanganarluinnartumik naligiiffioqisumik ingerlavoq. Kalaallit arlaleriarlutik målinngitsoorput. Canadamiulli unamminerup immikkoortuata aappaani aamma siuaraluarlutik. Unamminermilu minutsit kingullerpaaq angullugu ajugaanissaq qulakkeeqqanngilaat. Til sidst er vi heldige at få den puttet i kassen. Naggataani iluatsitsilluta isertitsivugut imalu Piaru pikkorilluinnarluni iniminiit unammillerluni isertitsivoq. Nunanut allanut sungiusaasoq ippassaq ajugaaqqammerlutik KNR-imut taama nassuiaavoq. Timersoqatigiit assammik arsartartut kattuffianni siulittaasup minutsit kingulliit aamma pissangaffigeqai. Qanorli eqqaamanerai aperaarput. Og da Ivalu så scorer det forløsende mål, altså, Ivalup ajugaassutissaa isertimmagu pikkusoqaanga. Tassami maannakkulluunniit naluara qanoq nassuiaruminaalluinnarpoq. Pissanganarnerusinnaanngilaq. Ulloq maanna qaangiutereermat Inussivimmi aaqqissuisut ullumi torersaaleruttorput. Kalaaleqatitta Canadamiunut 17-15-imik ippassaq ajugaanermikkut Danmarkimi, Norgemi Sverigemilu VM-eqataasussanngorput. Taamaattumik timersoqatigiit assammik arsartartut kattuffianniit ullumikkumiit piareersarneq aallartippaat. Vi har været i kontakt med Aningaasaleerusussinnaasumik oqaloqateqareerpugut. Nuna tamalaat assammik arsartartut kattuffissuat oqaloqatigereerparput. Danmarks Radiop attavigereerpaatigut suliarpassuit tassa aallartereerput. Nunanullu allanut sungiusaasup suliassat tullii suunersut ippassaq unammeqqammisut aperineqarami suli eqqarsaatigisimanagit oqaatigaa. Hvad skal ske fra nu af og indtil Maannamiit VM-ip tungaanut susoqassanersoq suli eqqarsaatiginngilarput. VM ullut 171 qaangiuppata aallartittussaavoq. Arnartagut assammik arsartartut aamma piareersalereertariaqartut eqqarsartaatsimikkut timikkullu nukittunerunissamut piginnaasatillu sungiusarnerat pitsaanerpaaffimmiittariaqartoq siulittaasup oqaatigaa. Taassumalu saniatigut novembarip naaneranut pisussamut immikkuullarissumut iliuuseqartariaqassapput. Sørge for, at de måske placerer sig i en, altså, Savalimmiuniusinnaavoq. Islandimi Danmarkimiluunniit arsartuulernissaat isumagisussaavarput. Unammisassatik peqatigalugit pitsaanerusumik inissisimasut sungiusaqatigalugit. Arnat Nuummi VM-imut anngunniunnerat 6 millioner koruunit inulaarlugit akeqarumaartoq assammik arsartartut kattuffiata unammersuarneq sioqqullugu nalunaarutigaat. Aningaasallu VM-imut peqataanissamut atorneqartussat aamma pisariaqartinneqarmata aningaasaliisussanik qaammatit tulliuttut ujartuisussanngorput. Der er nogle samlinger, der skal Sungiusaqatigiinnerit ingerlanneqartussaassapput, unammisartullu sungiusaatigalugu unammisinneqartartussaallutik. Nunarsuarmi assammik arsarluni pissartanngorniutivinnissaq VM novembarip 30-ani decembarip 17-iata tungaanut Danmarkimi, Sverigemi Norgemilu ingerlanneqassaaq. Kalaallit arnat nunanut allanut unammisartugut sumiissanersut qaammatip tulliani aatsaat qulakkeerlugu inissinneqassaaq. Tamakkuupput Qanoruumi nutaarsiassaatigut, uagut aqagu nalunaaqutaq arfineq-marlunut TV-kkut toqqaannartumik nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.